Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom. Ces hnub no kuv yuav coj nej los mus saib txog peb lub neej Hmoob yav thaum ub no ces peb nyob rau pem tej toj siab na yom, txom txom nyem kawg nkaus li, ua tsev vov nqeeb lossis txhua yam xwb. Ces hnub no kuv rau qhov tias lub teb lub chaw ho hlub tshua txog peb cov kwv tij Hmoob thiab ho peb lub zej zog, coj peb lub zej zog ho los nyob rau hauv tej nroog xws li uas luag mab luag sua lawm thiab yom. Ces tej tsam no ces kuv yuav coj nej mus ncig peb lub zej zog ua ke ua si na cov kwv tij na. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav nrog kuv soj qab saib. Tej lub maiv. No yog lub zos Haus Kua no yom. Lub npe tau zoo tiag no na. Nyob tom Hmoob. Peb lub zos no ces tag noj mov Haus Kua rau. Peb saib no xwb, ua si lawm. Vij, Vij, muab yuav thaj kuv tsuj eem seb. Mus tsev lawm, mus tsev lawm kwv tij na. No ces coj nej peb mus tsev lawm.